Omo wngkha cherai rok gang. Tabo ano attack khlaina bagwi borok oro bacha laijak iko gang rok. Norok mwkhang. Borok norok police hai lai sla. O bwsa teibo cute wngjak, iko naibai di bai bro. Tongo di do. Lama o gari rok tongo, kisa side khe norok mo di gari rok aswk ta kharlai di. Hwnkhe bai bro, ang khe tini phuljagwi se paikha, tini puilani salono ang khe omorok bai phuljagwi se paikha. Hwnkhe bini yagulo ang ani bwkhak tei borokno kaisa kaisa khe cold drinks ri rikha. Hwnkhe thangnai bisio bo haino borok ano phulkha, ang bo borokno phulkha. Hwnkhe just borok muitu manjagwi phailaikha ta ano phulna hwnwi. Naphai pade, sabo maya kho. Aman, Borsa, Dipsen mankha. Okay, bye. Tak biyang thanglaini naro biyang thana. Kisa side o himlai do, gari phai. Okay. Gibe bro, omo hai sal rogo actually belai no tongthok hai se, agi cherai rogo chwng rong thwnglaimani, abil thwnglaimani muitu mano, chwng agi para o cherai rok dol dol khe berainai nok nok chwng thwnglaimani, o kok rok no muitu mano. Actually tini belai no ang satisfy wngkha aswk salni ulo omo hai khakchangma manmani bagwi, iko naibai di tamo khai kwlangkha borok ano. Gang rok. Borok norok police hai lai sla. Light, light kaya ta ka. Ha?